Dukeze abagumyabanga, dukeze abari mu migambo itandukanye, Abarundi bose twikeze kubona twari tweretse amakungu, na cane cane yari yajanye Nyabahururu, akemera neza yuko kubera ibinyoma n'ibihuha ngo mu gihugu cacu c'Uburundi nta mahoro ahari, ngo nta matora yokunda. None mwaraye mwiyambitse umutamana mu kwereka amakungu yuko dufise amahoro n'umutekano, ku buryo ndetse n'amatora ukuntu yitabiriwe atari bwashikire urwo rugero kuva Uburundi bugiye mu matora. Tuba dushimiye cane ukuntu mwitabiriye ayo matora, hanyuma kandi akaba yabaye mu mahoro n'umutekano ntangere mu gihugu cose c'Uburundi, mu ntara zose, mu makomine yose, mu mazone yose, mu mitumba yose, mu makaritsiye yose, mu bisagara vyose no mu gisagara ca Bujumbura, mu mahoro n'umutekano ntangere. Kandi igisumba byose, mugaca mutora umugambi wanyu mukunda mwiza cyane, CNDD-FDD. Dukomera amashyi.